Gangay ang mausar a pagsagpaw ken street foods ti itlog pugo. Ngay mamati kayo kadi, a silent moneymaker dagiti pugo. Intayo amwen ken bisitaen ti quail egg production, iti paset ti barangay Basbasa, Tayum Abra. January 9, 2026, idi-turn over to the Department of Agriculture, tinasurok nga 800 heads a pugo, iti katunggawan, ramramot, Kalkalinga Farmers Irrigators Association, iti sidong ti saad program. Pebrero idi nang rugi ang nagitlog dagiti pugo. Manipot upat nga itlog, itan, nakorang 700 eggs ti apapiten ti asosasyon. Man dati nga production ti pugo. Ginawan pa mo mi dito nga galalaga ti pugo. So nga iso tinapili mi nga project nga inted ti DA saad. Iso dagitay man lang taga saad ma'am. Pinagpili da kami nga rod. Kay kinaya mo dagiti ka membroan ti asosasyon nga padasim mi dati pugo. Upat apulo ket talo ti miyembro iti asosasyon ang naggapo ti talo a sitio ti barangay Basbasa. Malpas ti pangaldaw aging nga oras iti alas 6 ti panagitlog dagitoy kaya nagpaot ti 18 a bulan sakbay a mapagbalin dagitoy akal. Numan inaldaw nga gitlog da, mariknada ita ti panagbaba ti presyo ti itlog pugo. Dari kiti dadumamot nga sumrak ditoy entay nga supplier nagapo ti ruar malangan temat nga sigurado ang asyang may sadaya nga ado ti supply da dito siyempre bumabamot ti kwatayo dito presyo tayo ta ado nga ti supply ma'am nga iyagda ado mataglalako ti dito itok nening ti pugo nga may paspasyan datin ti eskwelahan ma'am dabig sadaya nang rugyan na may presyo idi ma'am di rugyan na mo ti gitlog 220 sa tambi maba kami ti kuan paris mi mo lang ri ti daddo mga presyo 200 itatan bimaba manen ti wholesale price mi tata 160. Retail me, 180. Nalaka ti maintenance ti quail egg production. Usto a panangan, panang painom, vitamins ken kaadda ti silaw ti rabii. Every 2 days ti panagdalos ka dagiti rugit da, ken dagitoy iti maibilag ti makalawas. Maisako ken maipan iti taltalon ken nagserbi a bugaso. Wagas pa yan daytoy tapnon maliklikan ti adu ang ilaw. Ngem ti saludsod, kasatno ang naawagan ang moneymaker dagiti pugo. Antay mga mabubutan nga talaga inaldaw damot nga gitlog. Tuloy-tuloy datan nga kasla manok nga mamanitib ket agitlog lang ti siya mo no walo ang gugupton patingan to jayan dati ket tuloy-tuloy inaldaw. Inga ti 18 months ko na ni kayong kumamintay so nati kwan tinakapadas nga nagalalaga ti pugo dito ilagang ilang. Diretso retan. Pudno asaan laeng a silent maker dagiti pugo. Ngem ket di at dapay abono manipud pugo. Jessica Boreta, Balitang Solid North.